dadi, Mas. Ternyata. Wuh. Wuh, liak Samantika. Kenyel liak. 7 hari ada nyejer Calonarang. Man ja demen liak terus ini. Aduh, tapi hebat nih. Tumben tiang ngatur ayah ring Samantika. Kali sebet ayu sing man. Ini maciri, bon. Yang negak-negak niki pasti nak lingsir alit-alit linggih. Lén nak mabalih ini lo. Oh, di dhuwur. Wih. Wih, cara piknik gitu. Ah, alit angin-angin lén. Oh, itu di muka ini majujuk si cewek. Alit ini cowok-cowok. Ah, jomblo betul, tawang. Kesempatan di Samantika mabalih Calonarang ada lawak, ambil kedék kéné nih, dori kéné. Ané luh ngil tadi. Ini mani kéné, kek, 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 kek. Ané luh, set, kéné, kek, kek, kek. Sing tawang kuri lakon batun limané, pecik batun dacin, dia. Ada. Eh, ini ibu ini kedék apa nih? Halo, Bu. Ah, ini Bu kaca nih, kan suka jalan yang. Nggih. Aduh, ini kéngkén nih, Calonarang main mobil remote control nih. Ini ngelah encah Calonarang niki semangat buat penonton penggemar Calonarang seluruh Gianyar gitu. Tepuk tangan dong buat Ratu dan sami. Eh, keren. Ngalih sebet bayu nih demi niki tiang ayah, tiang niki nak semeton Pandé ngiring mangkin surian di tiang, kakiang tiang di Laplak, mangkin tiang atur ayah majanji ring ajeng Ida Betara Samantika tiang ayah niki gratis sing mabayah niki no. Tepuk tangan dong niki no. Semua, ih, penambah keren. Tiang kan sing nunas honor di ngigel ya, di suud nih biasa gitu nih. Ada ya pica tunas, sing ada nagih gitulah. Nggih, pas sing liu nutur, jani ngajak I Sengeng cucune kartu uli Singapadu. Eh, sekenang gamelan wi. Eh, mesti ape iki nggih wi ya. Eh, ayo wi, udang selem. Baju putih, amun selem, kulit blau gitu. Hei. Wih, lén. Aduh. Hei, woi, lén. Apa intip cicak hidup jangkrik? Yo. Kéngkén carané ngalih ngigel nih. Cak sing awak. Yo. Adi di, yo, adi. Ai. Nih kan, pelih kan, pelih kan, pelih kan. Ini pelih tuh nih, selem nih. Jén orang ci selem. Nih, ising selem putih sajan kulitnya. Baju nih putih nih. Nih, maksudnya mau jujuk marah. Eh, ini maksudnya mau jujuk. Ada cén tuh. Nih. Pembinaan itu. Pembina, ini potongnya kira tekep pintil kan. Halo, nih, luar biasa sekali rame. Lu tuh nak rame ini bedik ini. Lu tuh bangké-bangké terakhir manis sih, man balik bangké-bangké. Luar biasa. Jadi Calonarang closing in PS3 ya. PS3 apa? Pura Samuan 3. Bukan. PS3. Cocok nih sangar GTA. GTA apa? GTA di PS3. Cocok. Apa GTA? GTA. Hah? Apa ada sangar tuh, nah? Si bungut sing ngawak. GTA. Bé Surya, iki masih cang ayah mai. GTA Griya Taman Angsoka di PS3 Pura Samuan 3 in the house. Apa in the house? Apa kan yang kita nak orang? Awak sih. Ini kan keren, Calonarang luar biasa, niki semetonnya kompak-kompak sekali. Ini nak ngujang main mobil-mobilan nih sih. Ini, halo? Lulu. Apa lulu, lulu, Cik? Itu kan ngomong. Gus. Yo main mobil kan? Saya tembang, nah, yo beli tuh. Kita tembang, kan. Sing enak ori nak lus, anak ni, ani ala lus, ya, nak ni. Siapa namanya, Gus? Hah? Serangga. Angga! Serangga! Ini, ini, ini. Angga. Bo masuk. Bo masuk. Mana? Bo. Bo. Ini Panyol saja. Panyol ini kencang. Bo masuk Angga kelas kuda, Bo? Pat. Pat SMA. SD. SMA. SD. Man juara di sekolah? Juara dua. Juara dua? Muridnya aja telu. Oh, ada telu kayak kan? Man, masa kini mobil-mobil kini juara dua, Man? Sing percaya sih. Kuda murid di sekolah? Juara dua nggak? Aja kuda murid. Sing nawang, sing masuk nih. Murid di sekolah sing tawang, ah. Guru BP tawang. Sing. Tapi keren, luar biasa. Tepuk tangan buat Angga niki nggih, luar biasa sekali, keren. Pertahankan ya, Angga ya. Apa, eh? Warna kulitnya. Ini warna kulit nih? Abu-abu metalik. Ungut. Tapi keren Angga niki, mentalnya bagus. Konyang nak nonton di luar pagar nih di Oh, nak balik Calonarang, yo, celak main mobil-mobilan. Keren, mentalnya bagus. Mentalnya loh. Bagus kelas 4 SD bani kita mentalnya bagus. Dia yakin Angga niki kayak kelih jak sukses. Sukses nih. Sukses. Wih, tepuk tangan buat Angga. Astungkara, Pak, sukses. Kayak kelih Angga ini pasti jadi polisi. Wih, polisi Indonesia. Polisi tidur. Ini motor, nah. Emang kulitnya cara aspal ini. Udah sih main-main motor. Tabrak kan ini. Main, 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 Bang. Ya, kan ada pemotor sebenarnya dengan cewek-cewek di belakang itu sebenarnya. Ada dia? Tuh, tuh, dia pakai kacamata itu maksudnya. Ya, ya, oke, aku, oke. Kan teman dengan cewek kacamata tahu aja. Ada gitu. Karena itu simbol orang yang pinter. Pinter kan? Yang gua nak dua, itu pasti simbolnya pakai kacamata. Oh iya, nak dua? Nak dua kacamata, pemainan dia itu semakin dua, semakin dua berubah sih kacamata orang. Baik. Baik, hatinya baik, tapi keren, luar biasa. Semangat atau ayah ini di akhir ini mana atau ayah ini masih kacamata di dia masih penuh. Aduh, kamu kayaknya jodohnya AA ya. Ini bungut, Cie. Cang yakin iya jodoh cang pan. Ci aja nak jegég AA jadi cang yakin cewek itu kacamata ini jodoh cang, cang yakin. Yakin, yakin. Karena iya nomor 3 di kode pesawat kertas Instagram cang. Tadi kata? Kan itu kata bener, mau dikasih uang 1 M apa nomor 3 di pesawat kertas nih pada cang mana? Pesawat tahu? Oh, tuh, tapi itu nian makin cang supin balik cang nomor 3 di pesawat kertas cang, ya. Kan? Berubah sih nih misi. Ini sih ya. Ketua Liak Cabang Gianyar itu. Bungut sih. Si mau mendaftar. Bo. Gek, ala. Jangan dekat bibir gitu, Gek. Cumi apa gimana? Gek. Ye, kadang Gek cumi sih. Jangan. Ini dore ini cumi sih. Bungut sih. Weh, sorry, Mas, sorry, Mas. Itu asli tuh. Kadang Gek cumi dia kata, "Ampura, Gek, ya, tak kira suaramu ya tadi yang wus-wus itu loh, ternyata suaranya bangsat itu ya." Tapi bungut si bangsat tuh mau hidup, Ci. Ah, Gek cantik sekali, Gek. Siapa adanya, Gek? Nah, bongol itu nih. Dia ngomong, "Ih, ih, ih," gitu. Ah, Ci, ya, gede, dua, cik, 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 cik. Aja. Aja tadi ke lautan. Apa tuh? Ikan paus sih. Ikan paus sih, sing jadi orang gitu. Tapi terus terang niki, niki, minta nak bajang niki sebenarnya sing ada nak bajang, sing ada nih nak bajang nih. Tahu YouTuber ya? Nah, ini nak bajang. Ini bajang, baju putih. Itu pasti cowoknya di belakangnya, Gek, ya? Iya. Cowoknya? Halo? Cowoknya? Ih, buk, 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 kena sandal, bungut, Ci, kena sandal, bungut, Ci, dah, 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 dah. Ini, ini. Kena sandal, bungut, dah. Tuh kan boleh, oh, ini kayak kacamata langsungnya mah HP-nya penasaran, ya. Penasaran. Ini siapa? Ada Dorin tuh mengeo, udah dekat itu ya. Iya, udah pura-pura, Bang, ada iya lah tunang. Eh, mau kita izin nya aja iya. Hah? Iya, mali umah cang kambing rayu tolak ya. Sampai kambing. Baca ada kambing, teko yo, teko yo mali umah cang, beng-bengnya aja cang. Tolak yo. Tolak, sing engken, Mang. Yang penting berusaha, Mang. Tolak aja. Patuh jak cang. Oh, sing nggak tunang? Sing, sing. Rayu naik. Gek, halo, gek. Cantik sekali nyemak HP ya, marah pasti ngalih Instagram AA ya. Besok. Ya, Gek, ya. Cari aja Udi Sengeng ya. Di Polon ya, Gek, ya. Polo. Polo ya, Udi Sengeng ya. Ini AA, ini EE. Ya. Kalau Gek itu panggilan mesranya Ii. Adi Ii. Biar bisa AA sama Ii nanti UUU. Di pura né sampai tiga kayak. Buat awak di pura né orang ini Indomaret nyén. Sing udah orang Uu to istilah. Istilah apa? Istilah keren, cang jak gék to ngorta. Bes makelo cang ngorta kan makokohan. Apa? Batuk anak. Si otak cing ngeras. Ya, Gék, ya, Instagram ya. Kalau Gék nggak punya Instagram, Gék punya ini, MiChat punya. Woi, Jawa si punya cang. Mana orang MiChat penabuh hati gedé. Pasti saya itu dari 2 meter dari Anda. Apa tuh? MiChat tuh biasa seperti aplikasi WhatsApp, tapi cuma kelebihannya itu MiChat tuh untuk berjualan. Apa ada, Bu? Ini makanan khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Cicing dia. Cicing, empek. Eh, sini pura nih. Eh, mari ke bos pun akan kena nyimpan. Pilih kan, Ijo? Sing romon, Ji. Makanan khas kota Palembang, mula empek-empek. Sekali. Ah, yang jajanan khas Bali sing empek-empek. Apa? Taklak puun ya. Tapi kamu nggak puun kayaknya ya. Ya masih juga. Ya. Sawo mateng itu ya. Bungut, Cai. Kayaknya apem itu ya, bukan taklak ya. Woi, apa? Si Keti aja dol malih rayu. Ayo. Siapa namanya? Punya Instagram? Punya? Kalau nanti follow ya, cari Udi Sengeng ya. Kalau gak follow nanti gak tak blok. Kolok masih ya? Follow lah orang ini aja ngomong nengil. Cik, kan maki masalah ya, kamu pengen mah. Eh, ini siapa namanya? Dwi. Eh, Dwi bahasa lagu Thailand. Apa? Wi, wi, wi. Woi. Engkén. Dwi lén, Dwi, wi lén, kedengaran. Coba Dwi, wi, wi, wi. Eh, kamu masih kuliah? Enggak. Enggak beneran? Ih, sekan dikadanya timpalnya di kampus loh. Iya, di kampus, iya. Icang kuliah, jadi persis kena timpalnya di kampus. Sombong, ci, raja rejeki, ci, naikkan level, ci, kuliah. Kuliah. Sekan yang kuliah di Unud, ini sira niki semeton kuliah di Unud, pasti tepuk cang, cang kuliah di Unud dan nih. Jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Joh! Warmadewa jauh Unud tuh lén. Saya maksudnya kan pindah kuliah di Unud, jadi lanjut di Warmadewa gitu. Oh, dua ngambil kampus? Dua, jadi lanjut yang di Warmadewa. Oh, jurusan ini? Jurusan spesial hanya untuk orang-orang yang mempunyai mental yang kuat. Wih, mental kuat. Au. Apa tuh? Akuntansi. Wih, hebat nih. Jurusannya akuntansi, karena ada akuntansi itu ada artinya. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Itu artinya. Itu jurusan kuat. Kuat. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Kuat tuh. Kuat. Ibu ini ngeling. Pada puan sudah tuh. Nok sanji. Sekarang niki gek, gek, halo gek kacamata ya. Sekarang Aa baru putus loh. Aa ini sekarang lagi apa namanya, broken in my heart. Apa tadi? Broken heart. Hah? Broken heart because my honey playban pulo itu. Sekarang yang baru putus cinta. Yang baru suwun ya tunang, yang dugas telun, sekarang dugas telun yang suwun. Suwun aja. Suwun ya tunang. Kasihan. Galau, cang. Galau. Sekat yang suwun dugas telun, cang langsung berjanji. Apa janji, Ci? Cang langsung berjanji, cang kal sing taén nyak nganggo sandal. Sing taén nyak nganggo sandal. Sing taén nyak nganggo sepatu. Oh. Sing taén nyak nganggo alas kaki. Gak kayak tahu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Nah, bani, Ci. Galau, cang, cang dia di jauh, cang galau, maro sekonen cang ayah beli, cang ini ada lalapan, tak. Tahu nih ya. Oh, Mas, Mas, ada lalapan, Mas, ada ayam, maaf, Mas, gitu, bener. Ada. Ayamnya udah milik orang lain gitu. Bisa omong. Ampela ada nggak? Hati ada nggak? Ada. Hatinya udah milik orang lain gitu. Yang ada apa? Yang ada hanya tinggal kenangan gitu. Karena cang galau. Galau saja. Galau saja hidup cang. Tapi ada cewek yang perlu dicari. Nyin. Nih ibu nih baju kabaya nih. Aduh, nak mau dua depan. Sing tadi kita cang pelakor ada itu. Apa lu? Ini perusak laklak orang. Si bungut, si perusak laklak orang. Apa lo tuh apa orang? Cang sa sosis orang cang. Si ajo jini. Engkén maksudnya nek itu udah penting man ngatur orang ayah. Le ati. Le engkén, le engkén, le engkén. Ci orin cang selin. Ah. Calonarang nak selin mulai karena lihat dini bekenyal. Sajo. Aku udah jenuh sama bangki matah seperti itu. Aku mau bangki rica-rica gitu. Oh, ci bangki apa lagi rica-rica? Kan pengada rasa-rasa megenepan lah level berapa gitu, bangki gacuan gitu loh. Bungut ci kadang ci mixu boleh. Cuman engkén nak selin mulai kéngkén. Ci boleh cang selidan. Oh. Tuh aget nu. Satuané empu barang. Men? Yén barang apa? Empu, ci, selamat, ci. Men, maksudnya kan, niki fitnah niki nih. Cing orang nyemput cang. Oh. Cing orang cekol Denpasar, cing nyemput cang di Singapadu. Ah, kan penjemput. Ijo cing nyemput cang. Di muka rumah sini. Muka rumah cang ijo. Di angkol-angkol ci di Singapadu, di Singuan to. Ih, di angkol-angkol umah cang né cén. Né malu seken naé. Umah ci mangkol-angkol sebenarné. Cang takon umah ci di Ubud, di Sayan, kuda masih angkol-angkol. Besik. Besik. Ah? Oh, beda. Beda niki nggih, ampura tiang bukan sombong, cuma agak jumawa nggih. Apa to? Sing sombong, sing cang artiné bukané umah ci kan besik angkol-angkol nah. Besik. Umah cang beda, beda. Aluh ngalih umah cang. Di griya besik, besik. Aluh ngalih umah cang. Ngalih umah cang di Singapadu. Nggih. Uli kangin ngalih umah cang srek ngidang macelep. Uli kangin ngidang. Uli kauh ngidang macelep. Ngidang macelep. Uli kaja ngidang macelep. Hah? Uli kelod ngidang macelep. Oh, ci sugih. Sing misi témbok. Kadén ci gelah. Nah, prinsip hidup kan gitu. Nggih. Walaupun miskin yang penting tetap sombong gitu. Betul berkat dong. Gitu. Duit, duit, duit. Dan nyang nah. Oke. Angkol-angkol sing lah dong. Eh, jangan salah duit, jangan salah. Walaupun umah Aa nggak bisa angkol-angkol, tapi umah Aa misi ini kolam renang. Oh, belah vila nih. Lah, ya, ya, ya. Ih, umah saya misi kolam renang yang di vila ci di Ubud né paling gedé di Hotel Four Seasons to misi apa namanya kolam renang paling 10 meter kali 20. Oh? Cang beda. Oke. Kolam renang cangé 1,5 meter kali seterusnya. Sugih, ci. Sing kolam adané. Apa dong? Tukad. Dija ada tukad. Men itu cang renang kan itu cang. Ané di Ceban ci dah. Ah. Tang tiang dah. Ah. Wéh, yang di umah cang to sing tukad adané. Apa adané? Labah. Yang penting kan itu renang saya. Renang. Orahin cang kén timpal cang. Cang kan sing bisa renang. Pas sing cang nyilem orahin kén timpal cang. Ngéngéng pas sing cang nyilem, carané renang to anggon ban. Oh, banyak gampang. Nganggo ban mobil. Pelampung ada. Ngalih cang langsung ban truk, anggo cang pas sing cang nyilem. Wih, keren. Ban truk langsung orahin ngompok, ngompok, ces, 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 ces. Bok gedé, oh, jang cang duur yéh, menék cang duur ban, cék, nyilem cang. Gampang. Nyilem. Ban truk. Nyilem. Adi nyilem. Ket pélak né nu neked. Cotak jelema né ah. Ya orahin ban truk kan ket pélak né neked nyilem cang malah. Itu nak pélak né ban dalam né anggon. Oh, ban dalam né. Ah, oh, padahal kena kayak itu ket nyilem cang langsung. Eh, Jero Pandé, Jero Pandé. Yo. Ini baju barak nih Jero Pandé. Eh, anaknya siapa Pandé namanya, anaknya Pak Ganjar nih. Oh, Pak Ganjar. Pak Koster lah, Pak. Eh, aris, aris. Ini neng ujan, neng untung mikir, neng ujan, neng kerauh apa ingin nih cacing tadi? Cak sing ngerti. Cuman, oh, ini. Oh, niki di tempat biru, biru. Partai Demokrat. Pendaftaran calon legislatif dulu. Niki pawai, niki mapayas, magenep nggih. Nak melah kéto, nak magenep ada, nak manci, nak magenep kena ada. Ben mani ingetang. Nggih. Liak-liak né beli kupon, undi mani. Nggih. Undian mani. Cang nak jejeh misi bebang, calonarang misi watang-watang, acara mara misi nak ngundang, cang jejeh, trauma cang. Cang jejeh nak mula calonarang harus misi kéto, bangké-bangké ngundang. Jumah jadi Singapadu bulan lalu ngadain calonarang kéto, bo. Di Singapadu? Oh. Nak ngundang liak, ci ngundang maling ngundang. Maksudnya? Kayak kejadian di Singapadu. Oke. Udah maling tuh, maling-maling motor. Tuh, né maling sing dingeh munyi, nak ngundang. Liak-liak mriki amah, nak kéto bet né. Oke. Ya maling motor Nmax paling aja. Gumincang, eh. Kan keren. Lebih baik kéto daripada siji, eh. Oke, Cang. Calonarang apa batal. Oh, janji. Lah ngati ke calonarang batal. Sudah gedé. Batal calonarang. Rangno né sama di blue. Bungut, Ci. Masa? Rangno sama di blue. Man? Gamelé bak misi yéh, Ci. Ih, yang gamel, Ci, misi yéh. Alo. Iya kan? Keyboard anggon. Bungut, Ci. Piano keyboard anggon, pang beda. Sing suwun, suwun, Ci, kedon rangno, eh. Oh. Biasa kan nyenyang, nyenyang gitu. Terus? Sing, oh. Gitu langsung. Ci merusak tatanan seni dan budaya, Ci. Cang jejeh pan. Iya. Di Singapadu bangké-bangké ané kéto bos red, jing, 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 abo ke tengah panggungnya, di kalangannya. Ujan-ujan. Ujan-ujan. Ujan-ujan, sekian langsung jalan masih calonarang, langsung undang-undang. Sira sané mikan-mikan nglarang Lesti Luh Ranjana mriki amah bangké matah. Ujan-ujan. Ujan-ujan. Dingin. Langsung bangké kéné. Oke. Asik. Ternyata bangké flu. Flu. Eh, coba pikir, Ci, undang liak, badi kena ujan pilek, Ci. Tuh orang sakti. Liak Singapadu. Maksud ci kéngkén? Sebelum jani. Kéngkén. Liak di laplapan ulang. Buh, oh, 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 oh. Laplap nih, Jo. Dini dangin nih. Eh, ci sing nawang apa nih penabuh laplap? Sing nawang apa? Ini mobil sebenarnya. Cinta sebang macam ini, Ci. Iya, laplap nih. Yén seken mula sakti, oh, jani banyakné mai ngaturan ayah. Oh, cang besik nyedot jak liak di laplap. Cén. Ini kira apa ya? Cik bungut, cik. Tuh, cik liak sih, cik. Contoh mau liak, cang siap. Siap, Dang. Siap nyangkut. Sing ada orang. YouTube, tolong. Ya, nanti tolong disensor ini ya. Sensor itu, maaf aja tidak ada bicara seperti itu ya. Tapi cang seken. Mumpung ada YouTuber dini. Cing lah apa? Rekam jo munyi cang jani. Cang ke undang-undang dini. Ngiring Ida Betara Sesuunan Taksu Ratu Gede Sakti melinggih di giring cang matiga. Waduh, petang sing ngantuk. Tuni undang-undangin lo. Cang. Ngiring. Napi? Sri Empu Laplapan. Cang, undang-undang jani. Nih, para liak, niki atas nama open aja ya. Saya Sira ya, panjak Ida Betara niki ring Samuan Tiga pamekas ring Bedulu. Sané demen neglaran anu roh lestarian jana ngayugik. Lianin kapanugrahan Ida Betara. Cang. Yopen, jaga titiang dauné niki mulih tiang uli sayan. Jaga dauné. Ayo. Jaga dauné, Pak. Ayo. Menyengin. Kangin ke laku mulih. Cek ada yang ciwan. Ini masa ada ceng apa nak cening. Ampura, titiang nak nguluk-nguluk. Ah, wéh, adi getap, adi kejep tu ciwanin. Hah? Sing ada 5 menit ciwanin. Tolong diedit. Jangan, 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 jangan. Eh, yang biasanya kita tak kadung pirang kan, bisa-bisa tuh pasti langsung diserang. Eh, alhamdulillah. Saya tidak ya, saya ngantennya belum ya. Jangan, jangan, jangan. Open aja ya, open aja. Nanti ya, kalau istrinya liak, cancel nih, cancel. NPD durung lunas ya. Sudah ngawang-ngawang orang liak-liak dan gitu. Sing dadi gitu. Sing dadi gitu. Sing dadi, yo. Nak suba ada né wikan, suba ada né ané uning. Sejo. Lagu dadi pengayah. Man. Adi sing pesu-pesu celuluk terus. Nak sing misi celuluk, jani berubah sing celuluk isinya. Apa nih? Angry Bird. Yang itu banyak nih, yang itu pesutnya. Angry Bird isinya. Angry Bird. Au. Men kéngkén maksud ci, ci terus ngorang guminé orang cié ba makmur. Suba demen ati duané Empu Barang suba mati. Cang bareng ditu nutug Gusti Patih Kasné. Cang bareng ditu. Bareng ujang. Bareng. Nyacak. Nyacak. Kadén ci mati. Ba mati apa ba kadén? Cang ba dingeh, cang berita, ada informasi bahwa Empu Barang tu nu idup, cang jejeh, cang. Seken. Maka ci undang liak, menurut cang sing bani. Wah, paman, gumi. Aing seken nih. Bahkan cang maan langsung berita orin raga majaga-jaga di tanggun désa, raga majaga nyén nawang ada musuh teka, da raga di Gangsah raga ka Tanjung. Bungut siapa jaga Covid besuud. Nah, kéto orang nak Empu Barang nak koné nu idup. Bengkung sajan. Cang sing percaya. Nu idup. Cang pengelah. Dugas ci ngentung Empu Barang ke tengah pasih tu kadén ci mati. Inggih. Ya nak mabekel kabung oksigen. Sekali. Gitu. Gitu, Iin. Sing. Duit tu, duit. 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 Jangan nakal kamu, duit. Duit, ya tuh. Tenang, Ci. Duit ini, jadi kita cendol menakon, sebenarnya, Ci. Serius, cendol menakon. Dari mana, Duit? Hah? Saning? Saning Tapak Siring? Oh, bung, bung, bung. Adi, bung? Mencang lah mantan itu. Itu ketaro jelek kan. Cito lah. Kalau diedit ya YouTube ya, kalau diedit. Pas, pas. Iki jadi majago pan, majago, ini man tugas aku majago. Majago. Aduh, papan, aduh, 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 aduh. Adi ci cara nak kemar, marapan. Coba ci dingin. Oke, ini coba jenang nih. Iya. Bahkan luung iyo kenci no. Oh. Ada bayang, ada bayang, ada sakti, ci pan, ci pada ngundang liak, ci sakti jani. Urin mai jani. Aduh, cak sing bani, cak sing bani, orang barang nu idup, sisia-sisiané nu liu. Cak sing percaya. Yén mulut saken. Nah, emang kita ci, emang kita ci keliling nah. Ci keliling nah, ci keliling majago. Udah ci nengil. Apa tuh? Ada cinya? Ada apa tuh? Ada latu-latu. Sing ada apa? Sing apa, Ji? Sing, sing. Sing ada apa, ci, otak ci kunang-kunang tuh. Adi cara mangéo bungut. Wah. jago sih. Nah, ci juga, ci nak majago keliling, jadi periksa yang mula orang ci aman, sekali. Ci periksa cang nak getap. Ci kan getap, cang getap. Wah, cantik sekali. Aduh. Ternyata jegég-jegég tadi ini, oh. Oh, ci. Antik ya, antik ya. Oh, ya, jegég ya. Antik ya, antik. Tuh, jegég. Tuh, jegég. Oh, jegég, oh. Apa jegég? Ini jegég. Ini, wéh. Ini cang sini. Eh, Pan, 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 Pan. Awé. Eh, Pan, Pan, Pan. Antik. Jegég, oh. Eh, apa dah? Cang, cang, cang. Eh, dulu, dulu. Ada dulu. Ya, ya, dulu. Jelek iki dino-dino. Dulu. Bungut, cék. Ada lihat. Dulu. Urip caci. Dua aja dulu. Eh, bungut, cék. Sombong iki. Mana? Antik yang antik. Hah? Antik. Antik. Antik yang antik. Oh, cantik. Oh, antik. Mila mawani. Mara paling alon. Oh, cewek. Oh, né nyonyok né. Mara paling alon. Né nyonyok né. Iya, Pak, Pak. Oh. Yes. Mara paling alon. Paling salon. Oh, iya, nyeneng né. Cék nyonyok né bén sik. Né bén sik. Oh. Mara paling alon. Sik mau BH. Ya, setiap ngomong gitu, terus, "Halo, paling alon. Sing nganggo BH. Cangkal mati." Cang ngerti. Cantik. Oh, cantik. Oh, cantik. Né nak ngujang pesu peteng-peteng cang nak majago gumi gawat né. Ngalih aksara. Oh, dadi dasara. Baik. Ngalih aksara. Oh, ya di bidang pemasaran. Halo, paling alon. Do salon kadéna jelék. Do salon kadéna jelék. Mana di jelék jeneng gitu kalau salon? Salon nak temu tempat merubah wajah. Ah, nganggo lulur. Nganggo lulur. Lulur apa ngonyi? Lulur rejang éwo. Cang lulur rejang renteng. Lulur apa ngonyi? Sekar jagat. Antar, antar, antar. Oh, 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 bang, ya. Oh. Apa lagi? Siapa orang sih, eh? Apa? Apa? Kalau tahu aja gimana ya? Ada apa? Adin cang, eh. Oh, benar, pada jeneng sih. Si orang adin sih kok nih. Adin yang lu kan? Oh. Dia kayak aban limo, dia kasar gitu adané. Apalagi né tamu dia kéné aban limo. Cang orang mau. Dia limo anggona. Apa anggon? Batin. Eh, ci cai ke pasar, ci cai ke pasar. Kasar. Pasar. Ini ada nih. Oh. Takon. Dék Udi. Dék Udi. Cang ada Cang Udi. Memaksa aja ada itu, memaksa aja. Memaksa aja Dék Udi. Ini luwung udah ada nih. Sekar gitu. Ya? Uli ijo nyi. Uli, uli piring. Uli penepi siring gitu. Tempat siring. Uli piring. Uli, uli piring. Uli, uli, uli mangkok. Uli jemur. Kita semua peralatan rumah tangga. Anyol, anyol. Sing, sing ada bongol-bongol. Anyol. Apa? Anyol. Anyol ya, ya sing banyak. Tawang cang ya, tawang, tawang cang ya. Ini kan. Ya pasti beli Buleleng kan? Buleleng? Hah? Beli gitu. Ya beli Buleleng, ci uli Bingkit. Ada gitu? Ya celeng ci kucit. Berarti ci uli lukluk. Apa? Kuluk. Kuluk. Saya sebenarnya uling di Jembrana. Apa? Jayaprana. Wih, bungut ci. Nah. Eh, kedua, anyol. Anyol, kedua. Iya, saya kata ada tepuk tangan. Iya. Iya, ada. Oh, ada. Pasti ci lah keluarga tuh. Dia malu. Ada ngedek boleh. Nah. Nah, ujang ni tetujon ni mai peteng-peteng, nah, ujang. Ah, oh, lali. Hah? Oh, lali. Kamu nanya? Hah? Kamu nanya? Mana ujang ni mai peteng-peteng? Oh, lali. Oh, melali. Ujang ni mai melali. Ah. Nak gumi gawat ini ni orang mai. Yén ada jelema tlapat-tlapat di tengah wana, ni tengah wana. Tengah latri itu nah. Ada, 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 ada. Ya, ada ya masuk pagi cicing ni. Ada cicing nak celuluk tu. Wih, takut, takut, takut. Nyi orin mai. Tabrak. Nyi orin mai. Yén sing bisa cara halus, kasar. Tawa kapan? Can takon nyi orin mai terus. Sing nawang lampan yo. Sekanan. Ada, ada, ada. Sisian ku barang. Né pan né boréngnya ada murid nu itu. Cang sing percaya. Cang sing percaya. Suud gedé, suud gedé. Eh, lo. Lima sing misi sepon tuh sakit tuh. Eh, lo. Nyi, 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 nyi. Wih, seken nyi sisiané Bu Barang. Kan nyi sisiané Bu Barang. Oh, kelebutan ya, Bang, ya, aku melu. Nyek, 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 nyek. Macam ini. Bu Barang. Bu Barang. Nyi sisian Bu Barang. Gurun nyi dijo. Mati. Sebut. Wéh. Empu Barang nu idup. Ijo nu idup, ijo nu idup. Ijo. Di Prajapati. Nu idup Prajapati. Adi di Prajapati. Oh, nyai sisiané Empu Barang. Orin gurun ci di kamar bangké tu lah. Oh, guruné nyelap lo ngirim iya muridné orin mai pang orahang iya nu idup. Sombong iya. Nah, jadi kéné nah. Mo nyi kemo ben gurun nyi Empu Barang tu orin mai yang mula seken nyi idup mai orin. Yan tan rug. Apa? Yan tan rug jagat Medang Pamulang. Iya lagi nguug ke bumi Medang Pamulang. Nyi lagi nguug bumi kan di Medang Pamulang. Nyi lagi nguugan. Nyi lagi nguugan. Au. Takoné ci. Wéh, nyi lagi nguug gumin cai. Nah, mana? Wéh, adi bang ci. Sing, Bang. Yo. Sing tadi. Sing tadi. Matiang apa sing ni? Ya. Oh, né, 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 orin matiang, orin matiang, né, né, orin. Oh, sing, matiang apa sing? Seken dia perlu né kedua nah. Matiang, sing. Nah, mali, mali. Dua, nyem, nyem beli mati ni, nyem beli mati ni. Nyem mati. Nyem mati beli. Sing tadi. Nyem mati mati ni. Né partai PDI Perjuangan apa napi? Matiang, matiang. Udah bansos lagi. Nah, mbok sing baca matiang ni lapor gurun ni. Sing tadi, mapan ya utusan, yén ya matiang sing ada neken ke gurun ci. Yan tan dadi paburang wayang kol sinamen lembu jagat sira Medang Pamulang. Mong tan mawali. Ah, ah, ah. Ah, sakit manis itu. Dia jadi biar gerak, awak cenik yang ngucap ada kunci nasinya. Nah? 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 Oh, orang sing gurun ya. Caca malu baru mau boleh. Nah, cak cakak, nah. Oh, tadi. Cak, cak, cak kablong, Pak. Perlu dia meleki. Cak kablong. Ah. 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 Oh. Adi, oh. Oh. Né calonarang penutup. Penutup. Ah. Ya, ayo, suksma, atur titiang. Gitu. Mohon maaf, jika ada salah-salah. Calonarang di angan tiga, pang itu. Apa itu? Ah. Iki carané? Pang itu. Hah? Pang pitu. Oh, pang pitu, pang pitu di ngan carané. Nyi pang kuda paman ngayah mai. Pang empat. Wah. Apa litik kayang peranten né tawang kita mas pengalung né. Pengalaman lu. Oh, dulu pengalaman ya. Panitia ini nih. Nah, alih gurunya, alih gurunya. Karena sing dadi matiang utusan. Nah. Lalu kan kiri ini kita langsung. Cacak, saya panas dulu nih, panas dulu. Calon celuluk tuh. Ayo. Aduh. Kéngkén? Aduh, sedek basangné. Kéngkén? Cang nu idup. Apa mana apa? Gua bengkong ci udah beranya nak nu idup, yo. Bu barang jadi orang berenjel. Eh, celuluk, celuluk. Bilang belum lah, kebes bungut ini. Ini orang gitu. Ya, ya. Jani paling becik, jani Gusti Patih tangkilin. Gusti Patih, Janopati. Saya raga pasti ngidang nih mengatasi sesuatu ini. Ya, tangkilin. Gusti Patih.